Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kembali lagi ke channel Dapur Belajar Review dengan saya Ardia Mustaqim. Ya, kali ini saya akan mereview sebuah barang. Sebelum saya mereview sebuah barang, tentunya kalian sudah mengklik tombol subscribe dan lonceng notifikasinya agar tidak ketinggalan video selanjutnya. Oke, kali ini kita akan mereview sebuah kabel data tipe C. Kabel data tipe C bentuknya ini lebih ramping sehingga dapat digunakan untuk smartphone yang memiliki bodi tipis, transfer data lebih cepat, dan lainnya. Nah, kabel data tipe C ini adalah konektor USB terbaru saat ini dengan segudang fitur canggih. USB tipe C bisa juga disebut USB dengan versi 3.1 yang merupakan penerus dari USB versi sebelumnya, yakni 2.0 dan 3.0. Pada awalnya USB seri C ini hanya digunakan oleh perangkat laptop. Namun seiring perkembangan teknologi, beberapa smartphone kini sudah menggunakan USB tipe C. Kelebihan dan kekurangan USB tipe C. Kelebihannya yaitu desainnya ramping dan anti terbalik. Bentuk USB tipe C lebih tipis daripada USB seri sebelumnya. Maka tak heran bila mayoritas smartphone yang memiliki bodi tipis menggunakan port USB tipe C ini. Tak hanya tipis, USB tipe C juga memiliki bentuk dan ukuran sama pada sisi atas dan bawah, serta tidak memiliki penghalang sehingga Anda akan lebih mudah memasukkan USB tanpa khawatir terbalik, dan bisa isi baterai lebih cepat. USB tipe C ini memiliki kecepatan mengisi daya pada smartphone lebih cepat dibandingkan dengan USB 2.0 yang mayoritas digunakan pada smartphone Android. Kekurangannya adalah dukungan OS masih terbatas. Saat ini, operasi sistem Android yang mendukung USB tipe C yakni Android Marshmallow. Jadi, percuma bila smartphone Anda menggunakan USB tipe C namun sistem operasinya belum mendukung. Misalnya, masih menggunakan OS Android Lollipop atau versi Android di bawahnya, dan butuh konektor tambahan. Jika smartphone Anda sudah menggunakan USB tipe C, namun laptop Anda masih menggunakan USB seri A, maka Anda akan membutuhkan konektor tambahan untuk bisa terhubung dan melakukan transfer data. Oke, mari kita unboxing. Nah, ini bentuknya. Nah, ini kira-kira panjang kabelnya 100 cm. Bahannya ini tebal dan elastis, jadi aman untuk bila dilipat-lipat atau dilingkar-lingkar. Kabel data tipe C ini memudahkan kalian untuk menghubungkan perangkat yang ingin dihubungkan ke sebuah perangkat lainnya. Penggunaannya jauh lebih mudah dibandingkan
port pendahulunya. Selain itu, port jenis ini juga lebih ringkas dan hemat. Pada dasarnya, USB tipe C atau kabel data tipe C adalah sistem konektor USB 24 pin yang dibedakan oleh konektor rotasional atau simetrikal 2 kali lipat. Tipe USB ini disempurnakan pada Agustus 2014 yang secara spesifikasinya dikembangkan secara bersamaan dengan USB 3.1. Sekian video dari saya. Apabila ada kesalahan, saya mohon maaf, dan tentunya kalian juga mengklik tombol subscribe dan lonceng notifikasinya agar tidak ketinggalan video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.